usibizela mabhunu esitheli Wahlaba wemanayo inzuzu Wahlaba wemanayo inzuzu usibizela mabhunu esilwana Igama lami nguSinqobile ngwakaZungu la eMavamhlophe eMpangeni endaweni yaseBingoma enkosini uZungu lapho kuzoba khona nomembeso nomkhetho wami ngembeswa inkosi uMathaba yaseMacambini. Ngifisa ukuthi konke kuhambe kahle kuze kufike esiphethweni. uNkulunkulu alibusise uhambo esilithathayo lungabi nazo ihibe endleleni nabantu baphathane kahle zingabe bikho izinto ezokwenza ukuthi abantu behambe nemoya ehluthukile bahloniphane. Ngiyabonga. Wena usematheni, wena usekushumayeleni, wena usentabeni zikaZulu, umkhosi kanti bathi abazwanga zifunda mthuleleni luyamemeza uSuthu yamazuzulu Undaba uyazilwela nkonyane kaNdaba, undaba uyazilwela sikhumba somhlabathi, bayamqalo kaNdaba bemqalizwe lonke abantu. Nange thinta mabhubesi umnilovuthayo ovuthela izigaba zizonke zishaya amaqanda thela zijulele phambili izigaba zizonke ishi wapha nebona bathunda buthulu yeswa nje